manen nga orasyo amin, papagayam. Shout out kadakayo amin. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg ken panagbuybuya ita gundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti intay drama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Jolina, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, ilingednak koma iti nagan a Jolina. Agtawenak itan iti 40. Adda met kapadasak iti biag nga isu ti nakipadrama kenka ita. Adda idi nakirelasionak. Nagin-innayatkami iti husto. Ti ammok, agnanayon daydi a kinaragsakko iti sidong ti lalaki nga inay-ayatko. Ngem dimteng ti pagbutbutngak. Ti panangibati ti lalaki a nakasikog kaniak. Ta diak ilibak, addaan iti asawa ken annak ti lalaki a nakasikog kaniak. Awan ti inlibakna idi nagdaton. Ngem inayatko latta. Saan a nagbalin a tubeng wenno lapped kaniak ti kaaddat pamiliana, isu nga inaklonko ket inayatko iti husto. Rugiak ti agsalaysay idi kaipaspasngayko iti anakko." Ala, huston, anakko, aggataskan wen, isunan. Apay aya, anakko? Ania't sangsangitan ti apokok aya? Ay, diak ngarud ammo, nanang. Dina met kayat ti aggatas. Agsangit met latta. Nanan, iyegmo man ta siak man ti mangisala. Iyegmo, iyegmo. Ay! Bay-am, a riknana ti rigat ti agtagibi nga awan asawana. Ha? Tatang. Ala, inka ket agluton, Garda. Panawam ti anakmo dita. Ta bukodanna ti rigat ti agtagibi iti ubing. Kasano a makaamiris no kasta? Umaykan, umaykan. Ay, anakko. Ala, panawandak ditoyen, nanang. Amangan no ungtannakayo manen ni tatang. Ala, paspasensiaam la koman ti amam, wen? Wen, nanang. Madlaw a kaguranak ni tatang, ngem ania ngarud? Aklonek a ti gasatko. Basolko met ngamin. Diak dimngeg iti pammagbagayo ken ni tatang. Sinupringko ti pagayatanyo, nanang. Dika kadi maasian iti anakta, lakay? Kasdiay la ngaruden ti nagbanaganna, kasla irurumenmo met. Dinak la ngamin maawatan, Garda. Kayatko la nga iparikna a basolna met laeng no apay a nagbanag a kasdiay. Binagbagaanta iti namin-adu a daras, ngem ania ti inaramidna? Sinukirnata. Agdadata a siaasawa diay lalaki a nakirelasionanna, ngem intultuloyna latta ti nakisinsinnarak kenkuana. Ay. Isu a baybay-am, tapno maamirisna ti biddutna. Siguradoka, Rolay? Agayatka latta ken ni Jolina nga uray naganaken a balasang? Wen, Tata Berteng. Ibilangkonto kas pudno nga anakko ti impasngayna. Heh. Kasano ngay a mapaneknekam dayta, Rolay? Pasensiakan a, ngem gagangay iti ama a kas kaniak ti agdanag para iti anakna. Maawatankayo, Tata. Ngem tapno mamatikayo iti bagbagak, paneknekak dayta, Tata Berteng. Ha? Kasano, Rolay? Ikasarko ni Jolina, Tata. Amangan no makmaklaatka laeng, Rolly. Ammom met, addan anakko. Apay a siak pay ti napilim a pagdatonan? Gapu ta ay-ayatenka latta, Jolina. Ha? Kinapudnona, idi pay la nga adda limed a panagayatko kenka, nagbainak la a nagdaton kenka, ta ammok nga addan nobiom iti daydi a gundaway. Ngem ita, ammok a nawayakan, ta damagko a nagsinakayon iti nakasikog kenka. Ken damagko nga addan asawa ken annakna. Pudno kadi? Wen, Rolly. Ngem maawatko ti nagbanagak. Agbabawiak man, ngem naudin ti amin. No kayatennak, ikasarka a dagus, Jolina. Ay-ayatenka ngamin a talaga. nga uray addan maysa nga anakmo, saan a nagbaliw ti riknak kenka, Jolina. Ay, diak pay la madesisionan dayta a, Rolly. Diak ammo ti isungbatko. Ikkannak koma pay iti panawenko a mangpanunot iti dayta. Ay, saanen a nasken nga agpanupanunotka pay laeng. Aklonem ketdi ni Rolly. Ngem, Tatang. Oh, apay, dimo kuna nga agpangipanginaka pay laeng? Ha! Saanmon a bagay ti kundi pili ken kundi pangina, Jolina, ta saankan a nasin-aw a balasang. Gapu kadi ta kastoyen ti nagbanagak, awanen karbengak nga agpili iti pakiinnayatak, Tatang. Ania pay la ti dimo pangayatan ken ni Rolly aya, ket nasingpet ken nagaget met a baro? Baro iti agdama ni Rolly, Jolina. Saan a baro iti kalman, naawatam? Ha? Aklonem ketdin, ta agkasarkayon. Dika la agyamanen, ta adda pay naayat a mangikasar kenka, nga uray kasta ti nagbambanagam. Aklonemon ni Rolly! No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurot, anakko. No dimo kayat ni Rolly, ibagam kenkuana a ti pudno a marikriknam. Ay, Nanang. O ania, kayatmo ni Rolly wenno saan? Sabagay, awan met ketdi ti makunak kenkuana, ta nagaget a baro. Ay, diak ammo, Nanang. Agingga ngamin ita ket ti pay la ama ti anakko ti ay-ayatek. Ngem awanen daydiay a lalaki. Immadayudan iti pamiliana, saan aya? Wen, Nanang. Dikan mangnamnama iti pamiliado a tao, anakko. Ta dinakanto mabalin nga ikasar daydiay. Mangabaruanankan. Ket adda kenka a mangeddeng no aklonem ni Rolly wenno saan. Sika ti mangeddeng, Jolina. Saan a diay amam. Hay, awan pay naimas a masida. Ta kasano, awan met ngamin anak a mangyaon kada tao iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Ta kasano, di met ngamin agpampanuno ti dadduma nga annak dita. Imbes a ti pagsayaatan ti nagannakda ti panunotenda, saan ta diay met pagragsakanda ti pampanunotenda. Bumawiakto, Tatang. Wen a, awan la ammokon, Jolina. Naladawen ti amin. Awanen ti napintas a masakbayam. Isu a makiasawaka ketdin. Agyamanka ketdi, ta kayatnaka latta ni Rolly nga uray addan anakmo. Kundi pilika pay laeng met. Saanka metten a nasin-aw a balasang. Diak ay-ayaten ni Rolly, Tatang. Ket urayen a. Ti napateg, adda mangallangon kenka. Adda mangsuporta kadakayo iti anakmo iti kinabalasang. Ay. Agdesisionkan, ta ne, marigatanakon a mangipaay iti kasapulanyo nga agina. Kaasiannak koma met a. Lakayakon ne. Marigatanakon nga agtrabaho. Ania? Makiasawakan ken ni Rolly, kunam, anakko? Wen a, Nanang. Inaklonmon aya? Wen, Nanang. Apay, ay-ayatemon ni Rolly? Kunak man no dimo kayat a kunam. Diak koma kayat, ta awan riknak kenkuana. Ngem kapilitan, tapno mayadayoakon ken ni Tatang. Ha? Diakon maanusan a dengdenggen dagiti ibagbagana. Isu a makiasawaak laengen ken ni Rolly. Ay, agawaam ngarud ti agurnong, Rolly. Hustonto no agkasarkayon iti babai nga asawaem. Aggagetka nga agpasada tapno makaurnongka. Adda urnongko, Nanang. Umdasen daydiay a pagkasarmi ken ni Jolina. Ket no malpas ti kasar ngay, addan busbusam nga agpamilia, nangruna ket adda instant nga anakmo. Nanang, aniakay kadi? Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo a. Sididengngeg ti agbalin nga asawak. Kaniak koma ti dakes iti imbagak, agpayso met. No labsen ti agsarita, birhenka pay laeng ngem addan instant nga anakmo. Ania ngay dayta? Nanang! Ay, biag aya. Talaga nga adun dagiti mananggundaway a babbai. Kaaduan ti wais itan a babbai. Pasensiaam la koma ni nanangko, a. Kasdiayna lang daydiay ti damo. Ngem no agbaybayag, sumingbetto met laeng, Jolina. Dika madanagan, maawatak ti inam. Pudno met ngamin. Nagadu a babbalasang a mabalinmo nga armen. Ngem apay a siak pay laeng nga addaanen iti maysa nga anak? Basta sika ti kayatko nga asawaen. Ket ulitek manen nga ibaga, ibilangkonto kas pudno nga anakko ti anakmo. Kasta ti kinapategmo kaniak, Jolina. Ania ngay abalayan? Yawiden ni Rolly ti anakmi, ta inkasarna metten. Ania pay ngay, kapilitan a. Ipaakomon iti anakko ti responsibilidadmo iti anakmo, abalayan Bistre. Ha? Talaga kasta, abalayan? Agurayka, agurayka. Apay ngay a naggayad ta libbem? Dimon sa met kayat ti anakko para iti anakmo. Laglagipem, abalayan, ni Rolly ti agpatay la unay iti anakmi. Wen, ammok dayta. Masuronak ngarud. Ta nagadu a mabalinna nga asawaen, ngem diay pay. Ay na, makasaoak man ngatan. Sige, innak man laengen. Tatang, nangngegko amin nga imbagbaga ni Nanang kadakayo. Mabainak sa met nga agawid idiay balayda. Dinak kayat a manugang. Ania saan? No dinaka kayat, linapdanna koma ti kasaryo iti anakna. Ngem nalpas met ti kallaysayo. Isu a dika agpanunot iti kasta. Agawidkayo ketdin idiay balayda. Agyamanka, ta nadungngo ni Rolly. Patpatgenna ti anakmo nga uray saan met a nagtaud kenkuana, Jolina. Adtoyen ti napasadak iti nagmalem. Aggatangka metten iti kagawaan ti anakta, Jolina. Ay na, agyamanak, Rolly. Sumagmamano a bulan ti panagdennata ngem nagtalinaed latta ti kinadungngom kadakami iti anakko. Dika pulos nagbaliw kaniak. Kadakami iti anakko. Anakta kunam a. Anakta, Jolina. Ta kasla anakko metten ti anakmo. Ay na, agyamanak a talaga. Ay-ayatenka unay. Sapay koma ta agnanayon ti kinadungngom kadakami. Rolly, kuartam man? Ha? Tatang, awan kuarta nga iggemko. It-itedko ngamin amin ken ni Jolina ti mapaspasadaak. Apay, awan la ibabatim a kuartam metten? Awan, Tatang. Inkay mangibaga ken ni Jolina. Ay, saanen! Imot daydiay nga anakko. Ibagbagana a pagbisiok ti dawdawatek. Ket saan met. Hey! Apay a pinaayabandak ditoy balay, Tatang? Ken asino ti akinlugan iti nakaparada iti sangoanan ti balay? Ala, sumrekka. Tapno makitam no asino ti akinlugan iti daydiay. Umayka. Kumustakan? Ha? Rodrigo? Apay nga addaka ditoy? Kayatnan nga urnosenyo ti amin, Jolina. Nabayag met gayam a nabalo toy ama ti inauna nga anakmo. Isu a mabalinyon ti agdenna manen. Ania? Ala, apay nga kasta metten ti ibagbagayo, Tatang? Napimpintas ti biagmo no ni Rodrigo ti pakidennaam. Bimmaknang met gayam. Adu gayamen ti negosiona. Adu ti pagkuartaanna. Saan a pagbalastog. Ngem pudno ti kuna ni tatangmo, Jolina. Sorry no pinanawanka idi. Natayen ti asawak gapu iti sakitna a kanser. Mangrugita manen, Jolina. Rodrigo, addan asawak, ket adda payen dua nga annakmi. Adda met maysa nga anakta, saan kadi? Agsublikan ken ni Rodrigo, anakko. Taneng, Mano la a tawenyo nga agdindinna ken ni Rolly. Ngem awan pay met nagbaliwan ti biagyo. Mano met la mapaspasadana iti inaldaw ngay? Sangkasapul, sangkasakmul met ti matmatgedan diay asawam. Isu a sinaam ketdin. Uray ta kunam met idi a ni Rodrigo met ti ay-ayatem, saan aya? Saan. Ni Rolly itan ti ay-ayatek, Tatang. Sorry, Rodrigo. Dikan kayat. Ay-ayatek ti asawak, ket nagkasarkami payen. Ay, saanka a piliten no dinakon kayat, Jolina. Ngem kiddawek nga alaekon ti anakta. Agnaeden iti balaymi. Ania? Pagadalek ti anakta, itedko amin a kasapulanna. Agbiagto a nanam-ay iti dennak ti anakta. Saan a bale, ta adda metten dua nga annakyo iti asawam. Saan a kas karina ti pampanunotem nga aramiden, lakay. Nalaka aya met ti panagsina dagiti agasawa ket nagkasarda? Saan aya a ni Rodrigo ti immuna a nobio toy anakta? Jolina, di met ay-ayatem latta ti immuna a nobiom? Diakon ay-ayaten ni Rodrigo, Tatang. Ni Rolly itan ti ay-ayatek. He! Panunotem ti masakbayan! Napintas ti negosio ni Rodrigo itan. Baknangan. Isu nga agsublikan kenkuana. Agpanunotka man met, lakay. Laklakayankan, ngem dimo pay ammo met ti... Ay, didak man isuro. Ammok ti ar-aramidek. Nagkasarda Rolly ken Jolina. Apay a pagsinaem ida? Di uray man nagkasarda. Sinaanna, mabalin met. Mandiak, diak kayat. Ni Rolly ngarud ti ay-ayatek itan. Diak maaramid ti ibagbagayo. Diak kabaelan a sinaan ti asawak. Naay, danga. Dimo us-usaren ta panunotmo. Sinaam ni Rolly, kunak, Ley. No ipilitmo ti kayatmo, lakay, sinaanka metten. Ay, O, ania? Baket? Agpilika. Pilitem ti anakta a makisina ken ni Rolly. Wen, kunam ta sinaanka metten. Agtalawakon, kunam sa. Ala, ala, ala. Saan ngaruden? Saanen, baket? Kasta unay ti panangpilit ti amak a subliak kanon ti ama ti inauna nga anakko, Manang Bianang. Ngem diak inkaskaso. Nagsasaritakami a tallo iti asawak ken ni Rodrigo, ket napagnumoanmi a suportaran laengen ni Rodrigo ti anakna kaniak. Ngem ketdi, diak impalubos a maalana ti anakko. Ket ti pagyamanak, tinulongannak ti asawak a nangilaban iti anakko. Dinakami binaybay-an ni Rolly, banag a pagyamyamanak iti kasta unay. Gapu ta uray saanna a pudpudno nga anak ti inauna nga anakko, impategna iti husto. Ket ita, addan iti kolehio dagiti annakmi. Naggraduar metten ti inauna nga anakko, ket naragsakkamin a sangapamilia. Ala kastan toy pagayammo, Jolina. Maysaka a nangipaneknek a ni ayat ket masursuro a kunada. Nangruna no pasig a kinasayaat ti ipakpakita wenno iparparikna tay tao a maseknan kenka. Ta tay kunada ngaruden, ugali ti kangrunaan a kitaen, saan ket a ti langa wenno akinruar a paset ti bagi ti maysa a tao. Makaisemak met ken ni tatangmo, ta no asino diay pakairanudanna, isu metten ti ayan ti simpatiana. Diay la bagina ti pampanunotenna, ket dinan pinanunot ti ibunga ti kasdiay nga aramidna. Ngem ala, kablaawanka, ta nakasarakka iti lalaki a kas ken ni Rolly, a nakasingsingpet ken nakadungdungngo nga asawa ken ama dagiti annakmo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Jolina. Ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama toy pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket God bless iti tunggal maysa.